بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، ورضي الله عنا وعنكم أجمعين. قال المصنف: وهي القدرة. قال المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى, dan segala sifat ma'ani itu dengan Dia nyata. Kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka membersihkan akan Dia daripada segala barang yang tiada layak itu terdahulu pada huruf, daripada menghiasi, daripada menghiaskan dengan segala kesempurnaan. Bandingnya, seorang manusia tiada berhias dengan sebaik-baik pakaian, melainkan kemudian daripada membersihkan dirinya daripada daki. Dan nyata pula qaul oleh musannif dengan wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat ma'ani di sini, padahal telah dipahamkan wajibnya pada katanya, فمما يجب. Jadi ujar sidin nih, didahuluakan sifat salbiyah semalam disebutakan. Kenapa? Nah, karena ujar sidin sifat salbiyah itu maknanya itu membersihkan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala nang kada layak lawan Tuhan. Apapun yang kada layak lawan Tuhan, nah, misalnya Tuhan baisian ada nang sama, ada baisi sekutu lawan Tuhan, itu kada layak lawan Tuhan. Atau napa, Allah Ta'ala itu berjisim, nah, seperti manusia baikung umpamanya, nah, kada layak jua lawan Tuhan. Dibersihakan dahulu itu, kenapa? Lalu sesudahnya kaina, nah, sesudahnya hanyar disebut sifat-sifat ma'ani, sifat-sifat kesempurnaan. Nah, kenapa jadi kaya itu? Bandingannya manusia, ujar sidin. Mun handak dipakaiani lawan pakaian nang bersih, nang harat, handak dihiasi dengan perhiasan nang mewah, kada mungkin mun kada dibarasihi dahulu daripada daki, kotoran, hanyar dipakaiani pakaian nang baik. Nah, kaitu jua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napa? Disuciakan dahulu daripada segala sifat nang kada layak lawan Tuhan, hanyar dipakaiani lawan sifat-sifat nang sempurna, yaitu sifat ma'ani. Lalu dibicaraakan sifat salbiyah badahulu, nah, imbah salbiyah hanyar bicara masalah sifat ma'ani. Kemudian dipahamakan pulang nih, napa? Sifat salbiyah itu wajib lawan Allah Ta'ala. Nah, pahamnya itu wajib. Nah, artinya napa? Memang Allah bersifat wajib. Dipaham daripada فمما يجب لمولانا جل وعز 20 صفة. 20 sifat sudah tahu. Nah, kan sudah pamulaan semalam disambat. Nah, فمما يجب لمولانا جل وعز 20 صفة. Sudah setengah daripada barang, artinya setengah, arti setengah itu banyak lagi nang lain gitu. Kalau toh disambat lima, berarti banyak lagi nang lain. Nang 20 tadi disambat anam hanyar, berarti ada lagi sambungannya. Mintu. Karena ditolakkan dengan dia akan sebagai tolak yang nyata atas segala Mu'tazilah yang menafikan mereka itu akan segala sifat ma'ani. Jadi kaum Mu'tazilah nih, bubuhan Mu'tazilah, mereka menafiakan, artinya kada mensabitakan bahwasanya bagi Allah itu bersifat sifat ma'ani. Padahakannya Tuhan itu kadada beisian iradat, kadada beisian kudrat, kadada beisian ilmu dan sebagainya. Dipadahakannya kaitu Tuhan. Nah, buktinya napa? Ujarnya, Tuhan itu wajib berbuat salah, artinya Tuhan kada kuasa lamun kada berbuat salah. Itu kalau toh kadada beisi kudrat Tuhan. Ujar bubuhan Mu'tazilah lagi, di antaranya napa? Bubuhan, nah, bubuhan Qadariyah nih. Hamba itu memperbuat dengan perbuatan dirinya sendiri, bukan perbuatan Tuhan. Nah, berarti ada nang lain beisian perbuatan lain daripada Allah. Nih bubuhan Qadariyah, nih bubuhan Mu'tazilah. Lalu ditolakakan ujar sidin, famimma yajibu, setengah daripada nang wajib, itu sifat ma'ani. Nah, ujar sidin nih. Dan keadaan segala sifat ma'ani itu tujuh. Sifat ma'ani itu ujar sidin tujuh. Atas jalan kebanyakan segala ulama Asy'ariyah. Nah, ini bubuhan ulama Asy'ariyah menyatakan sifat ma'ani itu tujuh. Berarti ada lagi nang lain pada Asy'ariyah, yaitu bubuhan Maturidiyah. Ada nih. Karena napa? Imam kita di dalam tauhid itu nang muktabarnya nih dua, yaitu Abul Hasan Asy'ari dan Abul Mansur Maturidi, berdua ini. Dua-duanya pendapat ini bujur menurut ulama, artinya terserah kita memilih nang mana antara Abul Hasan Asy'ari atau Abu Mansur Maturidi. Cuma kebanyakannya nang kita umpati Abul Hasan Asy'ari karena pendapat mereka ini napa lebih muktamad, artinya napa kebanyakan orang memakai pendapat sidin tanyaman memahami. Nah, itu pang tadi nang ngaran tanyaman tabanyak orang umpat. Nah, di situ Abul Hasan Asy'ari. Jadi ujar Abul Hasan Asy'ari, sifat ma'ani lawan Tuhan itu tujuh. Nah, tujuh ujar sidin. Yang dimaksud dengan ulama Asy'ariyah itu yakni segala orang yang mengikut bagi Syekh Abul Hasan Asy'ari. Jadi Abul Hasan Asy'ari pendapat sidin kaya itu. Kemudian Asy'ariyah, siapa-siapa nang mengikut Abul Hasan Asy'ari disebut Asy'ariyah ngarannya. Imam Syafi'i imam, kemudian orang-orang yang mengikut Imam Syafi'i disebut Syafi'iyah ngarannya. Nah, kaya itu. Jadi nang mengikut tu Syafi'iyah, nang diumpati itu Abul Hasan Asy'ari ngaran sidin. Bersalahan bagi segala ulama Maturidiyah, yakni segala orang yang mengikut bagi Abi Mansur Maturidi, maka bahwasanya segala mereka itu berkata dengan sabit satu sifat yang bernama takwin. Nah, ada lagi ngarannya takwin. Arti takwin ini yang menjadikan. Ada lagi sifat Tuhan yang menjadikan. Kalau Abul Hasan Asy'ari, napa? Samunyaannya takluk bagi kudrat, ya kah? Nang menjadiakan kudrat, nang menghidupakan kudrat, kaya itu. Samunyaannya nang mematiakan itu ngarannya perbuatan kudrat, artinya asarul kudrat itu lawan Abul Hasan Asy'ari. Tapi lamunnya Abu Mansur Maturidi ada sifat nang lain, yaitu sifat takwin. Nah, takwin apabila ta'alluq untuk menjadiakan, nah, sifat takwin itu bangaran khalqan, pencipta. Nah, kaya itu, nang maulah. Lalu ada ujar sidin sifat Tuhan itu nang bangaran sifat takwin. Takwin. Yang bernama takwin pada Allah Ta'ala, artinya yang menjadikan. Maka adalah ia, ia takwin itu satu sifat yang wujudiyah. Yang qadim berdiri dengan zatnya Allah Ta'ala. Arti wujudiyah itu sabit. Nah, andai kata napa kita dibukaakan kawa dilihat lawan mata. Nah, itu sabit ngarannya. Wujud ngarannya, dasar sifatnya ada, nang kaya kudrat jua ada. Bersalahan lawan sifat salbiyah, sifat salbiyah itu kada kawa dilihat karena memang sifatnya itu salbi, kada ada. Nah, kada ada sifat salbiyah tadi. Dengan dia, dengan sifat takwin itu mengadakan ia Allah Ta'ala dan meniadakan ia. Tuhan maadaakan dengan sifat takwin, ngarannya khalqan. Kaina meniadakan pulang napa? Tuhan. Nah, dengan sifat takwin jua. Kaina mahidupakan dengan sifat takwin jua. Menjadiakan orang ini sugih dengan sifat takwin jua semunyaan. Nah, jadi takwin itu ada lawan Tuhan, ujar bubuhan ulama Maturidiyah. Jadi Maturidiyahnya ada mensabitkan sifat takwin. Nah, sifat takwin. Ialah yang dikehendaki pada segala mereka itu dengan sifat af'al. Nah, sifat af'al. Nah, kita sifat af'al Tuhan tu di kudrat kalo, ya kah? Kudrat nang ampunnya sifat af'al nih, perbuatan Tuhan, perbuatan Tuhan tu di kudrat. Nah, di kudrat. Jadi berbeda nih. Maka berkata mereka itu, jika ta'alluq takwin itu dengan menjadiakan dinamai akan dia khalqan, dan jika ta'alluq ia dengan memberi rizki, dinamakanlah rizqan ngarannya. Rizqan sifat takwin tadi. Dan jika ta'alluq ia dengan menghidupkan, dinamakanlah ia ihya'an. Ihya. Sifat nang intu jua ngarannya. Jadi ngaran ni beda-beda, ujar sidin. Dan lain daripada itu. Maka, napa itu bacaannya? Maka kata segala Asy'ariyah, tatinggal kalo, iya kah? Maka kata segala Asy'ariyah. Tatinggal di situ. Bermula segala sifatul af'al itu ta'alluq bagi kudrat. Kan Allah yang memperbuat dengan kudratnya. Nah, itu Asy'ariyah. Allah menghidupakan dengan kudratnya. Allah maadaakan dengan kudratnya. Allah meniadaakan dengan kudratnya. Nah, ini bubuhan Asy'ariyah nang rancak dibahas di dalam ilmu tauhid nang kita bahas. Kenapa? Karena Asy'ariyah ini muktamad, arti muktamad diperpegangi banyak orang kaitu. Akan sebagai ta'alluq yang hakiki, yang sebenarnya hakiki itu. Maka ta'alluq kudrat yang hakiki itu baharu. Kenapa jadi baharu? Karena ngarannya, karena di dalam tauhid tanjizi hadis. Kan kudrat itu berta'alluq ia dengan dua ta'alluq, iya kah? Pertama ta'alluq suluhi, napa? Suluhi qadim ngarannya. Nah, suluhi qadim itu mun bahasa kitanya, patutkah Allah Ta'ala umpama handak maadaakan ini? Arti patut di sini, mungkinkah? Arti mungkin itu bukan wajib, bukan mustahil. Mungkin artinya haruskah Allah maadaakan ini? Itu dita'alluki dengan kudrat. Ternyata ini bukan wajib, bukan mustahil, berarti harus. Maka yang harus itu dita'alluki oleh sifatnya kudrat dengan ta'alluq suluhi qadim ngarannya. Nah, ketika Allah berkehendak maadaakannya itu sudah dita'alluki dengan ta'alluq suluhi qadim ngarannya. Kemudian ketika Allah handak menyataakan, dijadiakannya bujur-bujur, maka dita'allukilah oleh ta'alluq kudrat dengan tanjizi hadis, maka ada ia. Nah, ada jadinya lahir kita. Itu sudah dita'alluki dengan ta'alluq tanjizi hadis. Arti tanjizi hadis itu napa? Lulus kudratnya Tuhan itu dengan sabitnya, dengan adanya. adanya yang dikehendakinya tadi, ada jadinya. Lalu maadaakannya itu hadis, buktinya napa? Arti hadis itu napa? Timbul nang dikehendaki Tuhan tadi, kelihatan, hadis ngarannya, sabit, ada inya. Nah, itu sudah dita'alluki dengan ta'alluq tanjizi hadis. Jadi apa-apa yang diadaakan oleh Allah Ta'ala dari semesta alam itu ngarannya sudah dita'alluki dengan ta'alluq tanjizi hadis. Nah, bersalahan lawan iradat. Nah, kalaunya iradat, iradat itu dua jua ta'alluqnya, tapi inya ta'alluqnya ta'alluq suluhi qadim lawan tanjizi qadim. Inya kadada tanjizi hadis, itu iradat. Jadi kalau inya kudrat ada suluhi qadim, ada tanjizi hadis inya. Lalu kaina berhubungan iya. Nah, ta'alluq kudrat nih lawan iradat tuh berhubungan. Kenapa? Karena Tuhan kada menciptaakan sesuatu kecuali sesuatu itu dikehendaki oleh Tuhan. Apa aja nang diciptaakan Tuhan itu pasti dikehendaki oleh Tuhan. Kadada Tuhan maulah nang kada dikehendaki Tuhan. Mun inya ada nang kada dikehendaki Tuhan, lain ahlu sunnah tu pendapat itu. Jadi semunyaannya dikehendaki Tuhan, termasuk gawian kita, perbuatan kita, apa nang terjadi di sekitar kita, semunyaannya dikehendaki Tuhan. Dan apa-apa yang terjadi pada hal kita, baik garing, sehat, ya kah, gagah nih, jadi urang bungas, jadi nang kada tapi bungas, jadi nang mancung hidung, semunyaannya dikehendaki Tuhan. Ada jua nang pesek hidung, tuhuk handak mamancungakan, dikapit daun kakapit dadayan. Kada mau mancung jua, memang dikehendaki Tuhan kada mancung hidungnya. Nah, artinya kadada nang terjadi di alam semesta ini kecuali semunyaannya dikehendaki Tuhan. Nah, lamun sudah tahu semunyaannya itu dikehendaki Tuhan, napa lagi sedih? Ngarannya apa-apa nang dikehendaki Tuhan itu adalah qada dan qadarnya Tuhan, ketentuan Tuhan ngarannya. Tuhan menentuakan ini, kawalah kita mahalangi. Nah, ujar Tuhan, ikam kujadiakan napa, urang bungas. Manangis kada handak jadi urang bungas, tatap bungas. Kenapa? Sudah ditentuakan Tuhan. Sudah ditentuakan Tuhan sebagai urang bungas. Lamunnya memang ditentuakan Tuhan sebagai urang alim, bahimat inya menuntut ilmu, alim imbahnya. Tapi lamunnya memang ditentuakan Tuhan kada jadi urang alim, bahimat kaitan manyuruh sakulah, singgah di tangah jalan, bolos, kada sampai ke sekolahan. Padahal kaitan napa, tabanyak pada nang apa, tabanyak memberi duit pada nang lain. Tukarakan kandaraan nang taganal. Napa ngitu kandaraan napa ngitu? Sabuting kandaraan dia muat urang dua parkir. Tatap ai inya napa? Tangah jalan singgah jua, mambolos sakulah. Kenapa? Ketentuan Tuhan. Cuman sebelum terjadi ketentuan Tuhan tadi, ada di situ kita disuruh bausaha. Ngarannya usaha ikhtiar lawan kita itu nang sebelum terjadi, mintu kalo toh. Kenapa? Karena kita kada tahu napa nang dikehendaki Tuhan lawan kita. Tahulah nang dikehendaki Tuhan? Kada tahu. Nah, disuruh kita bausaha. Nah, ngarannya usaha ikhtiar. Walaupun usaha ikhtiar itu kada memberi bekas, cuman lawan kita ahlu sunnah wal jamaah ada di situ usaha ikhtiarnya. Yakni wujud kemudian daripada tiada. Nah, itu nang disebut dengan apa tadi? Ta'alluq kudrat baharu tadi. Artinya, arti baharu itu ada sebelumnya tiada. Nah, ada yang didahului oleh kemudian daripada nyata. Nah, wujud kemudian daripada nyata. Kaitu wujud ada sebelum Sebelum nyata, sebelum nyata tuh ada sudah di dalam iradatnya Tuhan, di dalam kudratnya Tuhan. Kudrat nang mana? Nang di dalam suluhi qadim tadi. Kan adanya ikam tuh sudah ada di dalam ta'alluq kudrat suluhi qadim sudah ada. Artinya napa? Sudah diketahui Tuhan, ikam itu pacangan terlahir tanggal anu, bulan anu, nah, laki-laki. Sudah ada ka dalam ilmunya Tuhan, dan sudah dikehendaki Tuhan, dan sudah dita'alluki oleh kudrat. Cuman balum lagi lahir. Lalu kemudian kena dinyataakan oleh kudrat tadi dengan ta'alluq tanjizi hadis, nyata lahir pas sesuai lawan nang dikehendaki Tuhan, sesuai lawan nang diketahui Tuhan lahirnya. Jadi kadada pang napa, nah, nang nyata di alam ni napa kada sesuai lawan nang dikehendaki Tuhan. Kadada pang. Umpamanya Tuhan handak melahirakan bibini, timbul lelaki lahirnya, kadada. Jadi apa aja nang ada itu sesuai lawan nang dikehendaki Tuhan, sesuai lawan nang diketahui Tuhan, kaitu semunyaannya. Maka demikian ta'alluq itu dinamakan akan dia ta'alluq tanjizi hadis, serta barang lagi akan datang sebutannya kaina, ujar sidin ada penjelasannya nih. Maka tiada pada zat Allah Ta'ala itu satu sifat yang qadim, yang berdiri ia dengan dia, yang bernama takwin. Nah, ini tadi pendapat bubuhan Abul Hasan Asy'ari. Tuhan, ujar Abul Hasan Asy'ari, kadada baisian sifat nang bangaran takwin. Nang ada itu adalah kudrat, ujar sidin nih. Tapi bubuhan Abu Mansur tadi takwin. Tapi sama dengannya sama ai jua, ya kah, Tuhan kuasa jua, ngintu jadinya nah. Sama. Makanya orang kada menyalahakan, kenapa? Sama aja pahamannya. Ngarannya aja belain, pahamannya sama. Hanyalah Allah Ta'ala itu berbekas pada menjadikan dan membinasakan dengan sifat kudratnya. Jadi Tuhan itu nang memberi bekas tuh Allah Ta'alanya dengan sifat kudrat. Lalu kena disambat orang apa? Bekas kudrat. Nah, kaitu orang menyambat. Padahal nang berbekas itu zat Allah yang bersifat kudrat. Kaitu. Maka qaul Abul Hasan Asy'ari itu qaul mu'tamad ngarannya, ujar sidin nih. Lalu ujar sidin tadi napa? Sifat Allah Ta'ala yang ma'ani itu yaitu tujuh, ujar sidin. Wahiya al-qudratu, dan yaitu sifat yang tujuh itu kudrat, artinya kuasa, kuasa. Maka hakikat kudrat itu pada Allah Ta'ala satu sifat yang wujudiyah, yakni yang sah dipandang dengan mata kepala, lagi qadim, berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala, terupa dengan dia mengadakan tiap-tiap mungkin. Jadi kudratnya Allah Ta'ala itu terupa mengadakan tiap-tiap mungkin. Arti mungkin itu lain nang wajib, lain nang mustahil. Nah, itu mungkin. Munnya nang wajib, Tuhan kada maadaakan nang wajib lagi. Misalnya zat Allah Ta'ala itu wajib ada, kada diadaakan lagi oleh kudrat. Kenapa? Sudah ada. Masa nang sudah ada diadaakan pulang? Nah, kaitu bahasanya. Nang mustahil, nah, inya mustahil kada dita'alluki jua oleh kudrat. Jadi kada ka situ ta'alluknya nih. Jadi nang mustahil itu pun kada ditiadaakan oleh kudrat. Misalnya syarik bagi Tuhan, Tuhan baisi sekutu, itu kan mustahil lawan Tuhan. Lalu umpamanya kudrat meniadaakan akan sekutu bagi Tuhan, untuk apa? Memang sudah kadada, ditiadaakan pulang lah. Kada jua. Artinya napa? Kudrat itu ta'alluq kepada nang mungkin haja. Arti mungkin itu mungkin ada, mungkin tiada. Nah, kaitu mungkin nih. Boleh ada, boleh tiada, mungkin ngarannya. Kalau inya wajib, itu wajib ada. Misalnya sifat Tuhan, zat Tuhan wajib ada. Kemudian nang mustahil, lawanan dari sifat Tuhan, mustahil, maka kadada jua, itu kada dita'alluki oleh kudrat. Dan arti mungkin itu yang patut tiada jika dengan perkataan terupa dengan dia mengadakan itu isyarat kepada ta'alluq yang suluhi qadim. Nah, arti terupa nih, terupa pada akal mengadakan sesuatu. Nah, itu ta'alluq dengan suluhi qadim, ujar sidin. Arti suluhi qadim tadi napa? Patutkah Allah Ta'ala mengadakan ini? Nah, umpamanya nih. Arti patut di sini napa? Lain wajib, lain mustahil tadi. Berarti patut nang pacangan diadaakan Tuhan nih. Bukan yang wajib, bukan yang mustahil, berarti patut, artinya harus. Nah, itu ngarannya suluhi qadim ngarannya. Nah, suluhi kalau ikut paham apa suluhi, napa tanjizi. Nah, arti suluhi itu napa? Patut. Arti patut itu bukan yang wajib, bukan nang mustahil. Dan arti mungkin itu yang patut tiada. Mungkin nih patut tiada. Artinya napa? Nang sudah ada nih. Apakah boleh kadada? Misalnya kaya kita, nah, kita nih ada kada? Patut kada kadada. Arti patut itu boleh kada kadada. Boleh lawan Tuhan, terserah Tuhan ai. Arti boleh di sini harus maknanya. Harus kada kadada. Nah, itu bahasanya kalau ai patut napa patut, ya boleh napa boleh. Artinya harus lawan Tuhan. Apakah Tuhan itu boleh meniadaakan atau kada? Munnya nang wajib, kaya sifat Tuhan nang bernama umpamanya mukhalafatuhu lil hawadis, inya wajib sudah. Kada mungkin Tuhan meniadaakan sifat Tuhan mukhalafatuhu lil hawadis, rusak jadinya. Nah, itu wajib, kada ta'alluq ka situ inya. Kudrat tadi. Jadi nang boleh ditiadaakan, boleh diadaakan, itu patut ngarannya. Nah. Yaitu di mana tadi? Isyarat kepada ta'alluq yang suluhi qadim, yaitu patut kudrat itu pada azal. Arti pada azal itu pada masa, nah, masa yang tiada ada permulaannya, itu azal ngarannya. Azal tuh, arti azal itu masa yang tiada ada permulaannya. Nah, itu azal. Sama lawan qadim jua, fil azal ngarannya. Mun bahasa di dalam film lagi napa? Pada masa dahulu kala ujarnya menyambat. Nah, itu maknanya yaitu masa yang tidak ada permulaannya. Di mana masa ini? Yaitu masa di dalam ilmunya Tuhan. Nah, kaya itu ngarannya ilmunya Tuhan itu kan kada ada permulaannya. Itu masa yang tidak ada permulaannya. Bagi mengadakan dan meniadakan, bukan ia isyarat kepada ta'alluq tanjizi hadis. Yang dia, yang dia bacaannya itu, yang dia sebenar-benar ta'alluq bagi kudrat. Nang tanjizi hadis itu ta'alluq nang sebujurannya, yaitu maadaakan nang kalihatan, itu tanjizi hadis ngarannya. Lamunnya ta'alluq nang masih suluhi qadim, nah itu ngarannya nang masih ada di dalam ilmunya Tuhan tadi masih. Maka kudrat itu, maka ta'alluq tanjizi hadis bagi kudrat itu, yaitu mengadakan dan meniadakan oleh Allah dengan fi'il. Arti fi'il itu dengan perbuatan Tuhan. Nah, perbuatan ada dan tiada dengan diperbuat oleh Tuhan. Napa bacaannya itu? Maka kudrat itu, kudrat bacaannya lah, kada kuat-kuat kaya ikam bacaannya. Kudrat itu bacaannya. Nah, bacaannya kudrat. Maka kudrat itu tiada ta'alluq ia dengan tiap-tiap yang mungkin akan sebagai ta'alluq suluhi qadim jua. Nah, dari karena sebab itu datang perkhilafan antara segala ulama pada keadaan seumpama iman Abu Jahal itu daripada segala mungkin. Arti kada ta'alluq di sini, kada ta'alluq dengan tanjizi hadis, kada di situ. Makanya ada khilaf masalah iman Abu Jahal, ujar sidin. Sidin kada malanjutakan. Kemudian ujar sidin, alimallah annahu la yujadu. Iman Abu Jahal itu, alimallah la yujadu. Mengetahui bahwasanya iman Abu Jahal itu tiada didapat ia. Tahu kada Tuhan? Tahu Tuhan bahwasanya Abu Jahal itu memang kada baiman. Mulai pabila tahunya Tuhan? Mulai fil azal. Arti fil azal pada masa yang tidak ada permulaannya. Tahu sudah Tuhan. Kata setengah mereka itu dikuasai oleh Allah Ta'ala akan seumpama iman Abu Jahal, dan kata setengah mereka itu tiada dikuasai akan dia. Kada dikuasai, kada kuasa. Bahasa kada kuasa di sini bukan Tuhan kada kawa maulah iman Abu Jahal, kada. Arti kada kuasa di sini napa? Kada dita'alluki oleh kudrat dengan ta'alluq tanjizi hadis. Nah, itu. Tuhan kada menta'alluki kudrat dengan kudratnya akan iman Abu Jahal dengan ta'alluq tanjizi hadis. Artinya kada dita'alluki lalu kada baiman inya. Nah, jar sidin. Nah, inggan situ dahulu kita, kaina pulang kita nih inggan alimallahu annahu la yujadu. Inggan situ, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah-nambah makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikannya kita sebagai orang yang ahli makrifah, orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulnya, katuju, nah, menambah-nambah ilmu makrifat lawan sidin. Dimatikannya kita dalam keadaan husnul khatimah, dimudahkannya segala rezeki kita, rezeki dua orang tua kita, dikabulkannya segala hajat kita dan hajat orang tua kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Ala tilkan niyat wa kulli ma nawa bihi salafuna salihun wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ya Allah ziyadatan fid din, ziyadatan fid din, ziyadatan fid din, wa barakatan fil umri, wa sihhatan fil jismi, wa sihhatan fil jismi, wa sa'adatan wa afiatan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa akrimna bil hilmi wa zayyinna bit taqwa wa jammilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtanahu fardudhu ilaina 'inda hajatina ilaihi birahmatika ya arhamar rahimin ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzah amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah. وعمادي يوم